Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir, foila cúrut aijjar hóboror surki. Mongdot Mog Murungor hoijjare Rohingyar fiçór tuli der Bormar midiya ókkole. Rasidongor nazuk halot. Rohingyar hók sólibolla hoiyé OIC ye Bormare. Mendelet Musolman ókkolor fúañti koumiyoti Buddhist ókkolor fózza tular nakam kucíc. Bidecór hóboror surki. Iran Uttor Koriyar dustit dhoóñra giyói fosím mulluk. Kabulor húdkuci hámalat óiye jani nuksani ókkol. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Gelda hailla biínnar thaimot Mongdor doinor Hóñsorar Nátala Mog ókkole fummikká 5 mail foijjonto dure asé dé Morung farar Morung ókkollói hoijja óiye dé híbat Mog ókkole átiyar adde dodamalai hámla gorí homot sózon Murung mari félaiyé. Lekin Mog adde Murungor hoijja yiánoré Musolmane Mog maijje buli hoi Bormar midiya ókkole golot hóbor mochúr gorér. Nicár dabai besakina goróiya Nátala Mog ókkole WY loi zadde ottót Murung ókkollói hoijja ibá óiye dé buli zana giyé. Ziyánottú dui koumor mazé kúni hámla ói sózon Murung mara zai, ar duizon tuai nofar buli hoiyé. Mamala yiánot Ruáingga ókkol honó baza no táki baade yó Ruáingga ókkolor bodnami gorí koumi fózza dhoóñr goríbar moksód loi BBC Burmese loi dua oinno Buddhist than midiya ókkole mamala yián Ruáinggar uore tuli der, ziyánoré Ruáingga ókkole sáf gorí inkar gorér. Retidong Zediprang Cóndong Musolman fararé Mog ókkole síyolor girá di farar muk ókkol bon gorí félaiyé. Farat asé dé sair mukoré bon gorí manúic niyola góla bon gorí félonor zoriya manúic ókkolóttu besakina adde ham horos bon ói giyé goi dé híyanolla farar manúic ókkol dukkót foijjé. Aijja biínna Retidong Razar Bilot militeri, fulis adde Mog ókkole kúni hámla goijjé. Asimbit biínna foijor ottót BGP adde fulis ókkol zai kessú manúic dóri loizar goirar farar maincé hítararé ki hosúri loi dóri loizar buli hoi sual goijjé dé ottót BGP ókkole Ruáinggar uzu guli fáyar gorí fúañti fúañti fañszon maincóre gáil goijjé. BGP r gulit gáil óiye dé hítara óiye dé Bocír Ahmod bin Muhámmod Háson 20 bosór, Abdusúwan bin Abul Kasim 17 bosór, Sóiyodulla bin Korimulla 14 bosór, Inus bin Nur Alom 26 bosór adde Moulovi Abduscukkur bin Motiraman 40 bosór. Híyar baade aró tinzon Ruáingga BGP ókkole dóri Zeriprangor gáñthit loi giyé goi. Hítara óiye dé Nesarulla bin Nur Muhámmod 30 bosór, Rahámotulla bin Amir Hámza 40 bosór adde Amir Húson bin Rahámotulla 20 bosór dé híyan farattú hoiyé. Ar ehón hítarar hálot muúntu hondilla óibo dé hoi farar maincé bicí perecani gorér. Bangladecót beraité giyé dé OIC r General Secretary ye Bormáre Ruáinggar hók ókkolor hémayot goríbolla hoiyé. Ar rifújir mosala hál goronot forosi dec ókkollói taawun goríbolla yó hoiyé. Héndilla hoyek dórmir dhayalog goríbar mocora yó diyé. Hás gorí Bangladeci Musolman dórmi sóddar ókkol adde Bormár Buddhist dórmir sóddar ókkolor mazé dhayalogor zoriya behétor buz aní faribó buli hoi icára goijjé. General Secretary ye Bangladecór Prime Minister Cék Hasinar loi boithók goijjé dé ottót Cék Hasinaye Bangladecót ehón foijjonto 4 lak Ruáingga asé buli hoiyé. Ziínoré nizor decót wafes dibolla Bormar hókumotoré manar buli hoói ar Ruáingga ókkolóre aró behétor hálotot rakíbolla ar Ruáingga ókkolór tákar hálot behétor goríbolla ar zetodin Ruáingga ókkol nizor decót wafes zai nofaré, hítarar tákar hálot behétor goríbar erada yó zahér goijjé. Ziyánor juabot OIC cífe Bangladecór Praim Ministaroré cúkuriya adai goijjé. Ar Cék Hasinaye musólman duniyait ekzon kamiyab musólman maiyafuar lidaror mesal kayem goijjé buli hoói Uthaimine Cék Hasina tarifó goijjé. 3 taríkor din raitor nicít Mendelét musólman elakat homot 30 zon foijjonto koumiyoti Buddhist ókkol muk hóilla bañdí gunda ókkol híin motorsaikel loi 37 nombor adde 34 nombor rastar mudat maro dóro hoói uzor diyé. Ar eddáhottú hítara 6 zonor uzur lami juan fua dui zonoré mara dóra goijjé. Buddhist gunda ókkol ai hángama goródde ottót elakar maincé fulisot fún goijjérar, fulic ai hálot thánda goríbolla kucíc goródde ottót muk hóilla finda Buddhist ókkol dházar goidde ottót ekzon dóra háiye buli riport mozin zana giyé. Bidecór hóbor. Uttor Koriyaye mizail test goijjé de híba Amerika, dec-bideci somaj adde forosi dec ókkolólla hótara óiye buli hoói Amerikar President Donald Trumpe boker. Ar Amerikaye zoruri karwai goríbar toiyarit buli yó Donald Trumpe hoiyé. Héndilla Irane yó balastik mizail test gorí niukiliyar toiyari gorédde híanolla Donald Trumpor bokani Iranor gat ó forer. Uttor Koriya adde Iran dui dece ekku fúañti mizail test gora, niukiliyar toiyar gorí US loi cíndar adde duni decór bútorgua taawunor sóbut ór. Afganistanor Kabulot asé dé bideci fous ókkolór addat húdkuci goróiya ókkole hámla gorí homot tinzon manúic zane fúrai felaiyé, zeçé ekzon netor militari yó asé. Mara giyé dé hítara baade yó aró sózon zohóm faiyé buli militarir torfóttu hoiyé. Afgan National Armyr fúañti jomúri karwai gorédde netor fous ókkolóre hámla goróiya ókkole target goijjé. Hámla ibát duk faiyé dé hítararé US military hospitalot dabai gorér, ar hámla ibár zimmadari Talibane cíkar goijjé. E háftar cómbar, mongolbar adde buidbar din foittó din lagatar hámla ókkol ói zani malor nuksani ókkol óat asé. Ar Vision sóiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.